lapumuuton sykis. Lootusjaoks on se suurten muutatuste aeg. Lootus uinub tasa-tasa ja lind ootab ees matk soojale maale. Oleme saanud kokku imelise loodusspetsialistiga, kes räägib meile natuke lähemalt meie kaunist sügisest. Nii ja tervist! Oleme siin looduskaunis kohas meie loodusspetsialisti Mehis Mesipuuga. Mida me siin näeme siis täpsemini? See on meil tavaline mesitaru, kus hoitakse mesilasi. Aga miks ma praegu mesilasi ei näe, et milles see võib põhjustatud olla? Noh, et sügiseti lähevad meil mesilasepoisid tuttu. Neil on selline aeg, et siis nad ei käi ringi, puhkavad ja valmistuvad suveks. Vaata kui huvitav. Aga miks see mesitaru meil selline neljakandiline on? Noh, see on sõike üldlevinud küsimus. Aga noh, mesilastele nagu meeldud. Selge, selge. Nii, aga üks mesilane, kaks mesilast näha. Kas nad ärkasid ülesse praegu? Noh, mõned on sõiksed vähe aeglasemad ja uimasemad. Ja... Noh, siis nad nagu lähevad hiljem natukene. Nad ei taju veel seda ilmastik olusid nii hästi. Aha, aga kas sedasi ka tehakse vahest, et inimene tuleb laulab need aeglasemad mesilased magama? Noh, seda on nüüd küll katsetatud, aga olen ka ise proovinud, aga see ei mõju, see ei mõju. Mis laul võiks mõjuda? Noh, kui siis proovida ikka Chopin või Mozart või midagi? Klassika siis eelkõige, jah. Aga vaatame need, äkki me kuuleme aeglaste uinuvate mesilaste häält siit mikrofoniga. Tule kaameraga palun lähemale. Ei olnud vist midagi kuulda. Juhu need aeglased jäid ka nüüd natuke tuttu juba. Jah, et nad ikka puhkavad, jah, et siin, mis neil ikka teha on siin. Puhkavad ja magavad ja ongi neil terve. Aga kas nad mängivad koma vahel? Oi ei, mesilased on täielikult tööloomad. Ainult rabavad ja teevad ikka tööd. Olen kuulnud, et mesilased elavad ka siin perekonniti. Mesilas ema, isa ja siis igamene posju poegi, et räägi meile natuke lähemalt sellest. Noh, et siis on nagu, on ema mesilane ja siis on mõned isa mesilased, kes siis noh, ütlema otsa ära, trukivad ema mesilast. Ja siis on need töömesilased, kes on trukkimise tagajärg. Mm-hmm. Ja siis nemad siis koguvad sööki, ehk siis nektarit ja siis toovad selle siia tarru ja siis töötlevad ära. Kas see mesilaspojad poegi nimetatakse töömesilasteks siis? On, see on üldlevinud nimi. Mm-hmm. Aga vaatame, äkki me näeme isa ja ema mesilas siin tegutsemas või siis mõnda töömesilast nektarit korjamas. Uurime. Kas on näha? Keegi siin paistab, aga... No nii, meie spetsialist. Mida me siis siin näeme? Nii. Oi! Puurask on siin meil ära eksinud. Võtta, aga kuidas tema siia saanud on? Noh, neil on siin kodu väga lähedal, et vahest nad satuvad siia, kui ikka tarud ei ole nüüd hästi ehitatud, siis nad satuvad siia. Kas töömesilased on nad siia vedanud? Ei usu, mina ei usu. Mm-hmm. Ja küll. Aga mis me siis edasi jälgime siin looduskaunis? Liigumegi siis sujuvalt üle siin puuraskite peale. Mm-hmm. Väga huvitavad. Mm-hmm. Kus nemad siis elavad? Oi, mis huvitav putukas see meil siin vahel on. See ongi nüüd see kurikuulus puurask. Näete, urvitab. Sellist vaatavilti näeb looduses väga harva. Oi. Näete, mina ei olegi näinud seda. Oi, seda näevad väga vähesed inimesed. Kas ta magabki seda, see tagumõik on ainult väljas ja isegi tekki peal ei ole? Jah, ta siin tuulutab ennast tagant poolt. Aha, et muidu oleks jube lämbeks toas, jah? Jah, tema on meil selline huvitav loom. Aga mis me ikka siin segame loodust ja jätame looduse puhkama ja lähme edasi? Jah, teeme niimoodi. Anname saatejärje üle Konstantinile tagasi stuudiosse.